Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hateten, dezafiu boot iha orsamentu ne'ebé mak sei limitadu iha setór balu. Eskola Ensinu Báziku balun kontinua enfrenta problema falta profesór iha munisípiu sira, liuliu área rurál, no mós iha kapitál Dili rasik, maski Ministériu Edukasaun halo ona kolokasaun ba profesór bolsa kandidatura iha faze datoluk ona. Ho situasaun ne'e, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares rekoñese, eskola balun mak sei falta problema profesór, tanba Ministériu Edukasaun koloka profesór bazeia ba orsamentu. Daudaun ne'e hela profesór bolsa kandidatura 1000 resin mak seidauk hetan kolokasaun, tanba orsamentu la sufisiente. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino hateten, parte governu sei fó nafatin orientasaun ba Ministra Edukasaun atu halo jestaun ba problema sira-ne'e. Dezafiu, prontu, dezafiu ne'e tanba ita-nia osan limitadu. Ita dala ruma prioridade dehan prioridade setór ne'ebá, prioridade setór ida-ne'e, maibé tanba osan limitadu, dala ruma ita la tau osan ba iha ne'ebá. Ida-ne'e mak problema. Edukasaun sempre prioridade. Saúde sempre prioridade. Maibé kuandu dala ruma ita tau osan, tanba osan barak liu ita sei gasta ba infraestrutura. Ita-nia dezenvolvimentu tenke infraestrutura la'o, dezenvolvimentu umanu mós tenke la'o. Para rua-rua ne'e iha balansu. Ya, profesór, agora ita iha dalan para atu bele rezolve. I inklui maka ida be teste espesiál ba profesór sira kontratadu, ho saida sira-ne'e. Mas prontu, ita nafatin esforsu iha orienta ona ba Ministra Edukasaun para atu tau matan, oinsá maka, ya, ita orienta ona para husi jestaun, husi ministériu, para atu haree didi'ak, para oinsá maka alunus hotu-hotu direitu para atu hetan matéria ne'ebé kualidade, ou hetan profesór ne'ebé maka adekuadu ba sira. Durante atividade tour ne'ebé ekipa GMN halo ba munisípiu hotu iha territóriu nasionál, iha inísiu fulan Juñu, konsege identifika problema barak iha setór edukasaun, hanesan kondisaun eskola balun ladún di'ak, problema livru ba manorin, didátiku ba estudante sira, no menus profesór iha eskola ensinu báziku sira. Benvinda Ximenes, Lamberto da Silva, GMN.